Lxir d rrbeḥ fell-awen, amek tettilim? Ssarameɣ bxir i tellam. Ass-agi tebɛet-iyi-d ad twalim acu ara d-ssewweɣ. Dagi ṭṭfeɣ tasilt. Xedmeɣ kullec bard fi bard. Xedmeɣ aman d isemmaḍen, xedmeɣ-as ciṭuḥ n zzit uzemmur i s-xedmeɣ dagi. Xedmeɣ aksum-agi aqdim. Rniɣ-as la cuisse de poulet. Isem-is, ad d-uɣaleɣ acu ara s-xedmeɣ ar kulli. Walit dagini, normalement tibṣlin-agi timecṭaḥ, wi d tid n tmurt i yi-d-yeggran, tid unebdu-nni. Même lbaṭaṭa, lukan d lebɣi, timecṭaṭaḥ, tibaṭaṭatin timecṭaṭaḥ ara nexdem. Comme nekk ur sɛiɣ ara lbaṭaṭa, maɛlic, xedmeɣ tameqqrant, gezmeɣ-tt. Ad d-uɣaleɣ arma d la sauce-nni. La sauce-nni acu ara s-xedmeɣ? Xedmeɣ-as lemleḥ, rniɣ-as leḥwal n tuggit. Leḥwal n tuggit d ras lḥanut, d leɛqaqer. Après, sɛiɣ, atan tura, ad s-xedmeɣ lebṣel-nni, ad s-rnuɣ lbaṭaṭa-nni. Ad s-ten-xedmeɣ akk akka ɣef tikkelt, ad ten-ǧǧeɣ ad d-rekmen ciṭuḥ. Ur xeddmen ara aṭas. Twalam-iyi-d zgelli am akken i d-bdiɣ akkenni, lubyan-agi slexseɣ-tt, yuɣ lḥal iḍellaw-nni. Rniɣ-as, serkmeɣ-tt deg waman, kksen-d akk waman-nni iberkanen, dagi squdreɣ-tt, wagini, dagi d tajilbant. C'est du pois cassé, ad tt-slexseɣ. Ad tt-ǧǧeɣ kan akkagi deg waman, balak anda tt-terkmem tagi neɣ c'est juste kan akkagi ad tirid kan, ǧǧeɣ-tt akkagi ciṭ deg waman. Mi d-yuzgag tasirt-nni, c'est juste awen-d azgag kan akkagi waḥed 5 minutes, ad qqaret ar daxel tajilbant-agi-ni yerẓen akkagi, pois cassé s-qqaren, err-itt ar daxel, eǧǧet-tt ad teww diɣen takit, eǧǧet-tt tettɛeṭṭil ciṭuḥ tagi, surtout mi ara yili akka di tasilt, tettɛeṭṭil ciṭuḥ. Après diɣen takit, ḥader ad tettum, chaque fois, ilaq ad s-txeddmem akka, ilaq ad d-treggwim tasilt-nwen, ad d-uɣaleɣ ɣer seksu, dagi seksu nekkini ad s-ttarda, ad ssirideɣ, ad s-xedmeɣ ciṭ n lmelḥ, ciṭ n zzit mi guddam ar kulli, hata, ad t-rreɣ direct sufella n tasilt-nni, ad ɣ-d-ixdem, ad ɣ-d-ifur, c'est juste ay d-ifur kan, walit la méthode-agi, chaque fois sefhameɣ-awen-tt-id, nekkini ttesmariɣ-as direct aman, yetteffeɣ-d d top. Hata, walit tura, dagini, c'est juste mi ara ad teṭṭfem, ad twalim, ad tebdum, yebda ifetti tjilbant-nni, mi d-texdem kan, tura a mimmi, rniɣ nina kul dqiqa ɛam ɛam ṭaṭa. Aya, ṣaḥa yemma a mimmi. Hata, au même temps ala netta xedmeɣ la vidéo, même temps ala netta xedmeɣ-as lubyan-nni. Ad s-xedmeɣ lubyan-nni, ad tt-ǧǧeɣ diɣen takit, ad teww yid-s lubyan-nni. Uɣaleɣ-d ar seksu-nni, ata, xedmeɣ-as ciṭ n zzit kan, friɣ-t, ad t-rreɣ diɣ ad d-ifur. Ad t-rreɣ ad d-ifur, nniɣ-awen-d chaque fois tasilt-nni, balakut parce que tettenṭaḍ. Ilaq chaque fois ad tt-id-treggwim akka. Hatan yewwa-yi-d akulli, yewwa-d seksu-nni, yewwa-d swaswa kan akk tjilbant-nni, lubyan-nni. Tura dagini, bɣiɣ kan ad yi-d-tinim. Bon, dagini, nniɣ-awen xas xedmeɣ zzit, bien sûr, fiḥel ma nniɣ-d seksu. Init-iyi-d amek i s-teqqarem. Nekkini amek i t-ḥefḍeɣ, tagi d lmakla n At Yanni, ur n-skiddibeɣ ara, ḥefḍeɣ-t deg At Yanni, qqaren-as seksu n teḥrirt. Yal yiwen deg-wen ad yi-d-yini amek, mi teẓram, mi ara wen-iniɣ lḥaǧa d ttewḥid, d ttewḥid, teẓram aḍebsi-agi akkagi, ččiɣ-t weḥd-i, nekk akked Nina-inu, Ṛebbi ḥerz-iyi-tt. Nniɣ-as akka sufella ciṭ n zzit uzemmur. Wellah lɛaḍimin, wala arwaɛ, wala arwaɛ. D ttewḥid kan d ayagi. Ihi, ttarǧuɣ-ken ad yi-d-tinim amek i s-teqqarem i seksu-yagini. Ad ken-ǧǧeɣ di lehna, di